É como é pessoal? Nhos ser bem-vindo li da direto, ta começa com esse título de Tranca Folha e Prego Prego, já volta a encontra na um mesmo instrumental, que é uh, que brevemente ta txiga pa conhecimento di público, música chama Rachas Papaya. Então, uh, es dos malta é conhecido de nhos, de nhos público, que se es onda de MC maltas começa lá atrás, uh, já lá vão uns aninhos e ainda está firme na, na movimento, movimento de música. Música muda suas vida bastante. Uh, eles muda txeu e eles cresce txeu também. Uh, muda na todo sentido. Assim, imagina rapaz que vem do nada, entende? E, e hoje essa consegue uh, um pode flow ser feliz também com música, através de música, viaja, conhece lugares, eles conseguem fazer txeu hits, então Tranca Folha e Prego Prego é exemplo de que horas que você persiste, que você insiste na, naquele que você acredita, mas você tem retorno, mas você consiga, assim, né? E tantos outros nomes bem surgem depois daquela onda que o rapaz traz na cena musical de Cabo Verde, tá? Uh, muda txeu mesmo e parece grandes nomes, muitos nomes e outros bem, bem, bem com o tempo, que é moda, nem tudo que até consegue ficava. Tá? Uh, se não reporta anos atrás, há 5, 3 anos atrás, tinha um monte de MC, cara, MC de tudo estilo, tudo nome, músicas, uh, sei lá, outros terapobe, outros nem tanto, assim, né? E esse mesmo, eles bate, eles, eles, eles bate, larga isso, eles, eles olham, mas se calhar já seguir mais onda, você entende? Tive que esse que dá certo, teve esse que nem tanto. Na, nós que está ali já não em live, só não sei em direto. Fala o nome de algum MC que surge nos últimos tempos e que fica uh, na cabeça, você entende? Que te ainda te lembra, que é o nome de MC que surge? Uh, surge muito MC, MC Banana, MC Traz de Planta, MC... Mois, é um monte, mano. Ah? A condizer. Uh, por acaso, horas que eu para cenas de, de, de entretenimento e de música, que esses três maltas ali, em termos de, de aquela nova dinâmica que eles trazem para a música, estive sempre em frente, eles conseguem ser consolidado e feliz dentro desse, desse, desse panorama de música. Você fala em de MC Prego Prego, Tranca Folha, também a condizer, tá? Uh, esses três, eles conseguem bem mais longe, eles têm sabido bem ter ali, assim, né? Uh, não podia falar pontos positivos de um e outros ou, ou negativo de cada um desses também. Uh, mas estive envolvidos nas certas polêmicas, certas coisas que acaba para fazer ser uh, foco de holofotes, assim, centro de atenções, centro de, de, de discussões na, na, na vários sentidos. Judas tem uma visibilidade grande, assim, né? E, e, outro, e um desses um, um e outro consegue fazer músicas it, que ainda te toca, entende? Por exemplo, a coisa prego, prego, música tipo Chuba, você entende? Uh, aquela música com o Dani, Dani Gato, imagina se eu fosse o teu namorado, Bajon, você entende? É aqueles temas que hoje uma rapaziada tem uma grande qualidade, grande potencialidade, você entende? E a Condizeta destaca para essa cena de, de presença na palco, você entende? Te destaca naquele se entrega com o público, dança, tudo aquele que aquela energia que te leva para palco. Tanto é que entre aqueles maltas de nova geração, ele que já pisa mais palco, não só de nova geração, você entende? De toda a geração durante esses últimos 4 anos, uh, MC a condizer é artista que só te pisa mais palco na tudo aquele que é festival dentro de Cabo Verde, esse rapaz foi convidado. Nós vamos até escrever nome de, de, de MCs que nós te lembra que, que bem nessa onda ali e que muitas dessas ondas também levam. Tranca Folha se destaca também para esse sentido de humor, você entende? Kel humor ki el traze pa múzika, si entradas na palku kada vez kada un diferenti di otru, nton el soube ku isu ganha simpatia di públiku, intendi? El soube marka si prizensa y ser y ser diferenti di kel ki era abitual, múzika feitu na Kabu Verdi ô performance, ta ntende? É sobri ser diferenti y alvês txeu bês diferensa ta faze-u grandi, ta faze-u distaka entri os iguais y kel-la sin ki ta faze-u ser diferenti ô diferensa ta faze-u ser diferenti. Yo, ami alvês N ta pâpia kusa ki N ka ta intende. Pesoal, nhos ki sta li, nhos poi gostu, nhos partisipa na komentáriu pa N sabe ma nhos sta li. Xa-m lé alguns komentárius enkuantu N ta N ta ba ta rifleti. António, kual é? Boa tardi. Leandro, ben-vindu. Mas Edmilson sta li ku nos, el fla, rapaz é dupla mesmu, es é bon dimás. Susésu sénpri pa es, es merese mesmu. Sô benson pa nhos. Tranka fulha y pregu pregu. JCL sta li ku nos, ta fla MC Barais, ya MC Barais. É un di kes tanbe MC ki ben. Richas, oh no, kanpion Richas, ben-vindu li. Reis ta fla, deta na txon. MC deta na txon, mo kel é di zona, MC di Tarrafal. Deta na txon, deta na txon. Se so múzika txeu muradu ki kaba pa kre no no pesoas ta gosta. É múzika ki ta kai na gostu di kriansa, sa ntende, maioria des. E é isso. E tipo, MC Prego Prego e ten kaneta más adulta. E txeu bês se kaneta é txeu, ma ki N ta fla-u, ten viradu txeu pa kontiúdu más más pa maior di 18 anu. Sa ntende? Alguns dikas ki el ta da na múzika, alguns sénas ki el ta ki N ta xinti ma el ten levada di bai nel ô ki el ta ki ten más gostu pa el bai, é más voltadu pa kontiúdu. Proibidu pa mininus pikinoti, simé? I isu pode ser un pontu ki pode torna-l negativu, ba ta ntende? Kerendu o nau. Ma N ka sabe si nhos sta priparadu pa nu fala sobri isu. Nelson, kualé? Benvindu. El fla, MC Distranka foi úniku ki tevi más mural. E faze múzika ki ta da pa obi. MC Distranka. Sim, MC Distranka tanbe foi un di kes MC ki ta ben en termus di popularidadi, en termus di inpaktu ki se múzika konsigi faze, sta na kel top 5 di kes MCs di kes jerason li. Ba ta persebe? Por akazu el faze un múzika ki N kurti bastanti. Ku minis la di Guiné, minis la di São Tomé E tantus otus tema ki ki konsigi ser filis na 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 faze-s. Leandro ta fla, ten MC Rinka Nhemi tambi, ya. Imajina, nomi di un MC, MC Rinka Nhemi. Então é klaru ma é rapaz ki ta ben ku sentidu di humor, sa ntende? Es é, ya, aves ten un múzika ki ta fla Rinka Nhemi, es ta fla nha nha nomi é MC Rinka Nhemi. Tipu Tranka Fulha, tinha kel múzika Tranka Fulha, e poi se nomi Tranka Fulha. MC Prego Prego, tinha un múzika sertamenti Prego Prego, e poi se nomi MC Prego Prego. E fika, e fika pa pa gosi, sa ntende? Es ta ba ta kresce, mas es ta ba ta fika adultu, e txeu kuza ki es ta fazeba la tras, Si kalhar oji ka ta faze tantu sentidu, mas é kuzas ki es faze la tras ki faze-s ser oji u ki es é. Sa ntende? Ki faze-s ser aseite na altura, nen tantu, obi txeu kontroversia, txeu inpidimentu, si kalhar pa ses postura i forma ki sosiedadi si kalhar ta interpretaba kes tipu di múzika la na altura. Mas aos poku es ba es ba ta ganha terenu, es ba ta ganha maturidadi, ba ta odja ma Rapazinhus ten talentu. Ka sima dja mensiona kel ki N ta ntende ma ma parti muzikal é más forti, ma di ses kaneta, se kaneta é más forti i otu ki N ta konsidera ma se prizensa na palku é más forti i kel otu ki N ta konsidera ma ten karisma, ma ten kel umor ki ta faze-l ser diferenti i ta faze-l ser aseitu. Ka sima na kontestu di múzika. Edmilson sa fla MC nha xinelu bai na txia. Ya, ten kel múzika la, nha xinelu bai na txia. Kel é un joven ki di zona la, di tenda la sin. Mas gosi acho ki sta viajadu. Kel é un di kes tanbe kiston ki kontise. N atxa ma txeu di kes MC ya viaja. I es, alguns, munti di kes joven ki ta fazeba ki tenta faze múzika, es konsigi pôdu vistu na pasaporti. Es viaja, gosi es ta ser algun trabadju ki ka ta dexa-s faze múzika, purki múzika sima Tony Fika fla é el é siumenta, múzika é siumenta? Ya, acho ki é si ki el fla, ma múzika é siumenta, tipo mete me ka ta kre pa-u dividi-l ku otu kuza, bu ntende? Si bu kre realmenti singra dentu di mundu di múzika, bu ten ki sabe ma ten ki ser foku i ten ki ser bu trabadju prinsipal, bu ten ki asumil komu tal. Ten un i otus ki ta ten sorti mesmu ki ser sikundáriu ô tersiáriu, e ta konsigi da na vista, tipu kazu di di Rod Wiris ô Wires ki oji ku Matagal e sa ta faze txeu susésu, dja ten un anu na top di artista ki más sa ta sa ta traze hits. Sa persebe? E é un joven ki ki é di área di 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 konputason, di informátika, sena si. Bu ta ntende? Si trabadju é kela, el é injinheru, sima es ta fla. Nton, klaru ki antis el ta fazeba múzika, ma el ba studa, el ba didika pa kel parti ki ta da-l kumida, ki ta pô-l kumida na méza. I múzika fika fika na planus ki N ka sabe modi, ma el retoma grandimenti ku Matagal na na anu pasadu i ate nton el ta ta garanti na múzika. Mas el ka ta larga di bai trabadju pa faze múzika, bu sta persebe? El ta sta sesta, sábadu na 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 festa, na palku, ma sigunda sedu palmanhan el ten ki sta na porta si trabadju pa garanti. I pa e ka koredu ku el, intende? Purki son di múzika el é traisueru, bu pode vive sin del. Ten ten artistas ki ta vive di múzika na Kabu Verdi, produtoris ta vive di múzika, ten, bu sa ntende? Má si bu ben djobe é ka é ka un grandi númeru pa bu pa bu aventura, pa bu kuza, bu sa ntende? Purke? Purki bu ta fika sénpri na kel na kela di ka da tudu, di ka intrega tudu i é sénpri pur metadi. Má mi ta kridita si bu bu inkara. Bu fla, Nau, é isu ki N krê. Bu intende? Bu monta un stratéjia, bu konstrui pa kel-la kontise, bu ta konsigi. Bu ten várius palkus, oji ten várius plataformas di di bu monetiza bu trabadju. Pamodi ka ta konsigi bai má dimás sen rebulisu? N ka ta intende, modi é rebulisenti. Nton ten várius forma ku bu arti bu konsigi lukra. Má su ta bai ku kel ki kel ki bu intrega, kel ki bu kel ki kel ki propózitu ki bu ten, konpromisu ki bu ten, bu sa ntende? Pa ka ser algu pa si da, bu sa ntende? Un hobby, ntende? Ki é normal, pa ka txeu pesoas ta fla, nah mi N ta faze-l pur amor, N ta faze-l pur amor, bu ta faze-l pur amor sin, ma enkuantu ka parse sifron na meiu, pó ki bu é marinheru sa ta da, ta kontinua kel amor, mas bu ta ben afirma pa pa kel sena duplika, bu ta ntende? I ten txeu kuza ki sta kontise oji na mundu di múzika, sobretudu kel parti más kumersial. N ta xinti ma txeu maltas sa ta ku preokupa ku faze hit, múzika, mo ki N ta fla nhos hit, múzika ki u ta lansa e ta ta pô-u la, e ta pô-u na top, e ta pô-u entri os melhores, bu sa ntende? Isu é un prigu, não kiston di ser un prigu, é un frustrason pa txeu maltas, pô é ka tudu algen ki ta konsigi faze múzika ki ta ser popular grandimenti. Mas u ki ta kontise é ki txeu, alguns maltas di nomis grandis ki nu konxe, ki faze txeu hit, dja faze susesu la tras, ma di forma orgánika es konsigi konkista públiku, oji es ten un preokupason di faze un múzika pa bunba, bu sa ntende? Nton alvês txeu bês kel múzika ka ta ben ku kel parti orgániku, bu sa ntende? Kel parti sentimental, ka ten kel enerjia ki ki ta kontajia alvês, bu sa ntende? Purki ta ben ku txeu robótika pa Pa pamodi bu sa ta studa merkadu, bu sa ta merkadu é si asadu, nton bu ta ben bu ta ben ku stratéjia. Óras ki bu ben ku stratéjia, manu, é ka real, sa ntende? É ka real, é ka é ka ten kel emoson realmenti verdadera. Bu sta más pa parti komersial, más pa parti di torna kel produtu vendível ô nton ki pa pesoas ô pa agrada pesoas. Na maioria das das vezes. Mas, mas u ki ta kontise tanbe na mundu atual, sobritudu kel ki N ta tenta raporta, ten txeu maltas ki sa ta iludi públiku, sa ta ingana públiku ku vizualizasons, tipu ta kunpra vizualizasons, pa izénplu ten plataforma ok ku ta bai bu ta kunpra vizualizasons ki alvês apoia vizualizason dja sta 100 mil vizualizason. I alvês nen 10 algen. di di si públiku alvu, ki ta fla públiku alvu, ta fla tipo artista kabuverdianu alvês nen des algen di si sidadi ka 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 obi-l, nen algen nen des algen di Kabu Verdi ô kabuverdianu ka ka odja, ka da play na kel na kel séna, bu sta ntende? Dipôs di 100 mil el ten faze uma bazofaria bu ta ta odja i bu ta kumesa tra kel parti más orgánika, bu ta iludi pamodi ai ten númeru txeu, bu ta pensa ma ma 100 algen 100 mil algen dja odja, ki alvês nau, bu sta ntende? É é sei lá, ma oji ku ku txeu sistéma é pusível bu bu iludi, bu ingana pesoas, é un prigu. Ten un brother ki na live, é ki su ka sen gosta di óki N ta fala kel asuntu di fla-l, ma N ta spera ma el ka ta atxa mal i nunka nunka tivi des enton jeitu di di fala sobri es es kuza, purki nunka N ka é pa ofende, mas é pa opina i pa intende, pa persebe i pa N da opinion, sa ntende? I obi pesoa kuzê ki el ta fla, kuzê ki el ta pensa sobri kel atitudi ki el ta faze. Kada un ku stratéjia, é un stratéjia ka simé? E nos é ka primeru ki ta faze-l. Nton, kel stória, ma dipôs N ta konta nhos kel stória li. Xa-m ba pa nhos komentáriu. Puto Power fla MC Prego, Prego é un di kes midjór MC di Kabu Verdi. Mesmu gaju ten talentu. E merese si valor mesmu. Pois, pessoal, nhos poi la nomi di MCs ki nhos kre pa N opina ô ki nhos ta atxa ma e ten grandi putensialidadi, ki pa nhos é midjór MC di Kabu Verdi. Nhos dexa na komentáriu, ok? Nu ta fala sobri isso. Hoje nu ta tra un tema nu fala sobri MCs. I mi é un grandi kulpadu di kel tudu febri li. N ta N ta asumi publikamenti i pesoas ki ki sabe, ki ta kunpanha sabe ma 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 N tive un papel grandi nes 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 pandemia di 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 MCs. I non so, ka di tantus otus Kuzas ki populariza na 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 mundu kriolu, na kiston di múzika, N sirbi txeu prizenti i alvês pesoas ka ta sabe, purki muitas das vezes N aji pur ditras, intendi? Mas kuandu sena di MC ben, dja N staba di frenti ku kel kanal li, dja N daba vizibilidadi, nton N traze txeu kuzas li, txeu senas, N da opinion, N kritika. N da sujeston i N da vizibilidadi pa txeu, ka simé, pa txeu di kes di kes nomi ki oji é grandi i N ta orgulha disu, N ta xinti filis purki ta satisfaze-m sabe ma N sa ta kontribui pa faze kon ki un joven ki ten un sonhu konsigi ki se sonhu spandi, realiza, sa ntende? Konsigi multiplika pa otus tanbe, ntende? Senpri nu ten plataformas ki ta permiti kel-la kontise, nu ta nu ta nu ta nu ta orgulha di faze kel-la, mi N orgulha txeu. É klaru ki uns i otus pode ka ser filis ô ka ka sobe intende-m, i ma é normal, nu sta na na mundu undi ki é ka fásil agrada tudu algen, bu intende? É ka fásil agrada tudu algen. Ma ten un fala di 50 Cent ke ta fla ka bu ka bu fala mal ou nton ka bu ignora ou algun kuza sobri ou ken ki dau plataforma ou ken ki dau vizibilidadi. Undi ke ta fala ma el ma el nunka e ka ta fala mal ou nunka e ka ta dismerese Eminem ou Drake, Drake nau, ou Dr. Dre ku Eminem ki foi kes nomi ki dal vizibilidadi, ki dal ki dal plataforma, ki dal palku. Bu sa persebe? El é é un kuza interesanti ki ki alvês nu ten ki ten noson. Ken más? Edmilson Sapalita fla gaju ki sa seleral tanbe. Gustavo fla, Onde joga o jogo do rei mi mi do rei mi fa. Ah, kel jogo na TikTok, só na TikTok, undi kes filtru i sa ta ser txeu txeu partilhadu. Bu ta bai na nha na nha TikTok, Anilton Levy, bu ta atxa i la bu ta atxa di undi ki ta ben kel kel sena, bu ta ntende? Bu ta klika nel, bu ta atxa kel prinsipal, bu ta konsigi faze tanbe si bu kre. Edmilson Barbosa, Ami tambi N sta li tuga mas N sta tenta vivi di música mas na Europa mesmu vida ka fácil pamodi trabalhu ka ta dau kel tempu pa fazi cenas realiza mas N ka ta disisti mesmu mas nha sonhu ta continua vivu. Manu é kela bo sonhu é um kuza ki si bu ka ten el. Bu sa ta vive en vãu, bu sa ntende? Purki sonhu é txeu inpurtanti i mi N ten sonhus, N ta realiza-s i ten senpri otus ki ta ba ta surji, bu sa ntende? Nunka nu ka é konplétu, nton ten ki ser, ten ki ten algu inda ki ta alimenta-nu sta vivu i motiva-nu pa nu konkretiza. Realmenti standu na Kabu Verdi bu ten más probabilidadi, más ténpu, kel-li é sértu nha opinion, di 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 sa ta lida ku txeu kuzas ki pur izénplu fóra di Kabu Verdi bu ka ta konsigiba ô ta ser más difísil di bu didika sô pa kel kusa. Bu intende? Li, enbóra bu pode sta fla, N ta faze, N ta trabadja, bu ta istu, mas akilu, má ta sobra-u más ténpu pa faze kuza. Pur izénplu, na Europa, alvês bu ba faze un trabadju, alvês sô di strada é dôs óra, três óra, un óra, bu sta ntende? Pa faze sô strada pa ba pa ba kel trabadju. Nton, kel imajina kel dôs óra ki bu sta ta faze sô di strada, bu li na Kabu Verdi bu ta apruveita pa bu sta na stúdiu, bu ta apruveita pa bu sta ta skrebe, ô nton bu ta apruveita pa otus kuzas di hobby ki bu ta xinti más prazer di faze. Nton, pur isu ki standu li ten txeu kuzas na kiston di kriatividadi, di ki ser kriativu, bu ta konsigi poi en prátika. Na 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 stera tera ladu la é más difísil, ma é ka inposível, ten sertus nomis ki konsigi singra, sa ntende, mesmu ku kel dizafiu diáriu ki ten. Valdemir, ka bu skese di MC Punga 2, MC Punga 2, MC Punga 2, ya, un di kes MC ki ben tanbe. Gustavo ta fla, undi jogu kel N risponde, valeu manu, boa live. Obrigadu Gustavo. Mano, pessoal, aquela era, N traze kel achega di novidadi di rapaz, sabe ben? N pega un poku pa faze un poku opinion sobri kontextualizason di kel ki N fla. Ta spera ma ser feliz na, na forma ki N fala, ma nhos ntende, ma nhos percebe-m. Nhos fika dretu, nu ta volta otu dia ku otu live. Senpri ki N sta live, nhos obi kel ma N sta en diretu, nhos ben fumu ta vaza, ok? É nos. Nhos fika dretu. Feliz artus.